Malɛ, malɛ mi gɔaa. Malɛ. Malɛ, malɛ, ci nɛy cɔl jɔk kɛ cäŋ in dɔ̱diɛn, wä kɔn kɛ cäŋ in dhiecdiɛn. Kä lesson in ŋuandiɛn ruac kɛ kɔn kɛ kui̱ gɛm kä min di̱i̱t. Ku kɔn lɛ ruac kɛ kui̱ ciaŋ thukä min ci na cuɔ̱ŋ thi̱n a bum. Kɛ cuŋ na rɛy thukä a bum, standing for the truth. Walɛ wä kɔn kɛ cäŋ in dhiecdiɛn, Thursday, cɛ lar cheered by hope. Cheered by hope. Kɛ thok Nuɛri dee kulɛ lari ŋa̱th ɛn jak kä min com kɛ, min com na lɛr kiɛ min com na. Ŋa̱th in com na. Let me get it. Cɛ rɛ mi cɛ jɛ guamɛ kɛ thok Nuɛri. Cäŋ in dhiecdiɛn cɛ lari tɛth lɔaac kɛ ŋa̱th. Cheer by hope kiɛ, yeah, tɛth lɔaac kɛ ŋa̱th. Jɛn banɛ bɛ liŋɔ. Kä Pastor Gatcut, go̱o̱r dee kɔn tiɛm bɛth in rɔm kɛ kɛ wi̱c naath bä min ji̱ kɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3, bɛth in 14diɛn. Ɛn ɣöö ci ni kɛ mëë ca Moses, ɛ mëë ci Moses thɔl kap nhial dee dɔaar mɛ garan bä ba kap nhial inɔ kɛ ɣöö nɛy diaal tin bi jɛ ŋäth ci kɛn bi li̱w bikɛ tekɛ tëk mi thil pek. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci nɛy welcome Pastor Gatcut bi nɛy bɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö tɛth lɔaac ɛn dee nɛy jek kɛ ŋa̱th. Rɛy cucni diaal ɛ ti ɛ dee nɛy jak kɛ ɣöö bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ thuɔ̱k. Ɛn bia yɛn yiëë Kuɔth, thank you. Laŋnɛ. A jɛn Kuɔth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kac lɔaac kɛnɛ pal dueeri. Ci ni la luɔc tɛth mi di̱i̱t kɛ ŋi̱i̱c walɛ kɛnɛ mɛ kɛ cäŋ mɛ kɛ juɔk. Cäŋ in dhiecdiɛn. Bikɛ bo̱th kɛ Yiëë thuk kä dup in gɔaa kɛ ɣöö bi ti diaal ti bi jakä cu lɔɔcda kä bikɛ cop cä i̱ kɔ. Kɛ ɣöö bakɔ ro̱ŋ kɛ latdiɛn kä nɛy diaal tin go̱r kɛ tëk mɛ kɛnɛ gɔy diaal ti. Ɛn bo̱th nɛy rɛy liɛŋda kɛ latdiɛn kɛn ti kɛ luaŋ Yiëë kɛ du. Rɛyda kɛ bakɔ ti rɛydu thiec ti diaal cu Yecu Kuäär mi ti. Amen. Amen. Ya, wanɛ mɛ ca lar in ɣöö cheer cheer by hope. Ya, hope. Dee kɔn lar a ŋa̱th kä mi ka̱n ni nɛn, ŋa̱th kä mi bi ben. Ɛn ŋa̱th kä mi bi ben mi te loc kɔn kɛ ɣöö bi kɔn dhil jek. Lut ni thilɛ mi dee kɔn jakä riath rɛy ɣɔaa mɛ ɛ cäŋ tëëk rik ti cuɔ̱c kɛ kɔn rɛy tëëk mi dee kɔn thi̱n. Kumɛ ca larɛ Kuoth mi tëk kä thuɔ̱k. Kä jɛn tekɛ lua̱ŋ bä kɛ tëk kɛnɛ gɔy diaal tin go̱o̱r loc kɔn kɛ. Ɛn ŋa̱th ɛ jɛn min ci Kuoth ti diaal cɛ kɛ la̱th thi̱n. Tin diaal tin ci Kuoth kɛ la̱th thi̱n kɛ kɛn tin bi ŋa̱thdan wä kɛ kɛ. Kɛ ni̱n tëëkɛ tin ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi ci Kuäär cu ben ɛ tëk kɔn. Banɛ mɛ canɛ tokɛ ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Banɛ jek cɛ bi la mi bi ben ni jɛn banɛ cu nɛn. Ca wä ŋa̱th kɛ mi nɛn kɛ ciɛ ŋa̱th. Ɛ ŋa̱thdan ɛmɛ. Ɛ ŋa̱th mi bi Kuäär kɔn jek ɛ tëk kiɛ bi kɔn jek ɛ ci li̱w. Ŋot ɛ ŋa̱th kɔn ɛ. Ɛ puɔl i̱ cäŋ ɛ liaak kiɛ tëk. Ŋot ɛ tëk kɔn kɛ Kritho kä li̱w kɔn kɛ jɛ. Bi kɔn kuɛn kä Ibru ciök 2. Ibru ciök 2, bäth 14 kɛnɛ 15. Kɛnɛ 15, yeah. Okay. Ibru ciök 2 bäth 14 kɛnɛ 15. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tekɛ ɣöö te gaat kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm, jɛn Yecu bä tëëkɛ puɔ̱ny mi ce̱tkɛ puɔ̱nydiɛn, kɛ ɣöö kɛ lia̱a̱dɛ derɛ ram in tekɛ buɔ̱m liɛth min la gua̱n jiäkni däk. Kä cuɛ nɛy diaal tin la kuany kɛ pek tekädiɛn kɛɛliw kɛ dual liɛth lony. Amen. Amen. Min ca lar kɔn wanɛ mɛ, thilɛ kɔn dääk kɛ Kritho. Ɛn ni thilɛ kɔn dääk kɛ Kritho kɛ jɛ. Ciɛ wä ce̱t kɔn kɛ jɛ ni cakɛ gɔaa. But ce̱t kɔn kɛ Kritho rɛy cakɛ min ci Kuoth rialikä rɛydɛ. A cam mi bumbum ni ci Kuoth a la̱t ni ɛn cuɔp, ni ɛn wä bɛ cuɔp lɔcnɛ ni ti ŋuan. Te nɛy ti yiäk ni jɛ la duŋ kac kä mi ca dee ku cak liŋ. Ɛn ɣöö lia̱a̱ raadɔdiɛn dee nɛy ti kɔ̱kiɛn tëk jek kɛ jɛ i̱di. Mi kɛ nɛy ti dee li̱w ni wä. Kritho ci Kuoth cam ɛ gɔaa kɛ kui̱dan cɛ rialikä kɔn nɛy tin ci nɛmɛ ŋa̱c kɛ yiëë. Tëëkɛ thiec mi go̱o̱rä dee kɔn ɛ thiec rɔ. Ji̱ Kuoth diaal ci kɔn ŋa̱c, ci kɔn ruacni liŋ kɛ kui̱diɛn, ci min pac kɔn liŋ kä i̱ ci tuɔɔk kä Wycliffe. Te nɛy kɔ̱kiɛn bä ti ce̱tkɛ Wycliffe bä ti ci rik jek ce̱tkɛ jɛ. Ti ca waŋ ɛ tëk. Ɛŋu ku ji̱ Kuɔth tin ŋa̱thkɛ Kuoth la moc kɛ buɔ̱m lɔaac? Kɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Jiök ni jɛ ŋa̱th jɛ bi ben bia jek cäŋ kɛl. Ɛn ŋa̱th kɛ mi bi ben. Jɛn mi ci nɛy ti moc kɛ buɔ̱m lɔaac. Kɛn kɛ ŋa̱thdiɛn kɛ Kuoth pɛl. Ŋa̱th kɛnɛ Kuoth ciɛ gua̱n kackɛ. Min ci Kuoth ɔ yac kɛ jɛ la ja cupɛ kɛ mi lätdɛ jɛ. Kä kɛn ŋɔak diaal bi kɔn kɛ ti rɛy gɔaa. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi pɛɛr ɔ kɛ ben kärɔadɛ. A ram ëë cakɛ, amäni naath, ɛ jɛ ram mi ciɛ lɛ lar bɔ. Ŋa̱thɛ ɛn tëkɛ ci dueer. Mi kui̱ yɛ lɛ nööŋ lia̱a̱ cɛ rialikä rɛy Yecu Kritho. Yecu cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Thilɛ kɔn dääk kɛ jɛ. Dääk dani ɣöö kɛ nɛ ci Yecu jɛ la̱t. Thilɛ duer mi cɛ la̱t. Duŋ mi ci Yecu duer la̱t. Lot ni ɣöö canɛ ka̱n tëëkɛ dee jek. Ɣɔ̱ni ti ca ka̱m Yecu kɛ ɣɔ̱ni ti pɛc pɛc. Ca ɣɔ̱n kɛ mi̱eth, ca ɣɔ̱n kɛ ɣöö dee rɔ yɔl piny gua̱a̱m mi nan kɛ piny. Ca ɣɔ̱n bä ɣöö ɛ cɛy-tan ni mi palɛ jɛ bɛ rɔ gum kɛ jɛ. Lot ni ɣöö dee ka̱m nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Ŋäc kɔn ɛ kɛn ɣɔ̱ni tɔ̱tɔ̱ ka rɛy lo̱c, ka kɛ kɔn ɛn täämɛ rɛy lo̱c ni kɔn. Wee ɣɔn kɛ kɔn kɛl kɛɛli. Tëëkɛ mi go̱o̱r cɛy-tan ɛ dee ka̱m kɔn mi dee kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Nyin wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti jek kɛ jɛ. But kɛ nyiŋ mɛɛt kä kɛn diaal. Duŋ ci Yecu mɛɛt mɔ liŋ ɛ wä ba kuäär wä amɛ. Ca thil dɔ̱diɛn mi dee Kuoth ɛ lat. Dee däk ni jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛn jek kɛ diaal. Dɔ̱ŋ dee kɛn ni nɛy dee tɔt dee ca det näk kɛ kui̱ dueerikiɛn. Dee ɣɔw dɔ̱diɛn mɛ dee riap ba. Ɛn banɛ Kuoth a thil luaac kɛ ɣöö canɛ mi gɔaa jek kä jɛ mi cɛ ka̱m kɔn lɔr bä ba. Ɛn mɛ bi benɛ ca wä bi kɔn ɛ jek kɛ ŋa̱thdan kɛ thuɔ̱k ɛn ci Kuoth rialikä rɛy Yecu Kritho. Cɛ lat in Kuoth. Yecu tëëkɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm ce̱tkɛ kɔn. Ɛn ta̱a̱ Yecu kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm ce̱tkɛ kɔn, lot ni ɣöö ca wa̱a̱n kɛ ti bɛc bɛɛc kä ci kɛ rut. Amäni kɔn bä kɛ lua̱ŋ yiëëkä. Min ci Yecu jɛ ka̱m kɔn. Banɛ bɛc bɛɛc, banɛ kɛ rut. Min dia nyuuth kä kɔn, daa nyuuth kɛ jaakɛ ti nhiam. Ti ci bɛc bɛɛc, ti ca dee luäŋ kɛ ruɔt raan kɛ ri̱ŋ. Kɛn kɛ luäŋ kɛ mi ruut kɛn kɛ. Kä naŋ kɛ kɛ gua̱a̱th in wa̱a̱ kɛ näk thi̱n ce̱tkɛ det. Ti kui̱c min wa̱a̱ lät kä kɛ. Kä ŋäc kɛn min wa̱a̱ lät kä kɛ. Ɣän i̱ te canɛ liŋ ti kä Ibru wanɛ kɛ kuɔny. Kɔn ni tin ci te rɛy kuany kä kɛ pen mi bä. Ca kɔn lony rɛy kuany kɛn. Ko ɛn buɔ̱m mi tiam kɔn, canɛ buɔ̱m mi tiam kɔn jek. Canɛ jek kä Kuoth kä ŋa̱th. Banɛ tin diaal, tin no̱o̱ŋ cɛy-tan kä kɛ dup ti go̱o̱l, dup ka̱a̱cni, dup bumkä, dup pɛlkä. Kɛn diaal banɛ kɛ tiam. Kɛ ŋu, kɛ ɣöö Kuääran kä kɛn nan ɛ ŋɛth kɔnɛ. Tëëkɛ luaŋ mi leny luaŋ cɛy-tan. Wanɛ mɛ. Nɛy tëë luɔc kɛ thuɔ̱k thi̱n. Thuɔ̱k cɛ bath. Kuɔlɛ bath i̱di. Cä ni kɛ thuɔ̱k i̱ cɛ bath bä rɛy kakä. Thuɔ̱k cɛ bath kɛ ɣöö nɛy tëë nhiam tëë ca thuk Kuɔth thuk ɣɔw liŋ. Cikɛ rɔ cak dup ti bikɛ ruac Kuɔth ŋi̱eec kɛ jɛ. Kä ruac iŋi̱ duɔ̱ɔ̱p iŋi̱ kɛ ruac Kuɔth kɛ jɛ cɛ wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth ɛ lat kä Baibol. Cɛ te nɛy ti ci rɔɔdiɛn jiɛc. Nɛy ti ci rɔ jiɛc. Ti ci Kuoth kɛ moc kɛ ŋa̱th ce̱tkɛ ji̱ Walden, ji̱ Walden. Cikɛ te tha lɔaac mi di̱i̱t rɛy yakä mëë ci kɛn rut. Rut kɛnɛ kɛ ŋu? Rut kɛnɛ kɛ ɣöö tekɛ ŋa̱th kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ben mi gɔaa ni jɛn kä tekɛ mɛ. Ci kɔn min tekɛ naath ti ci rɔɔdiɛn jiɛc. Te ram mi cɔal i̱ Huss kiɛ John Huss kɛnɛ Jerome kɛ Tyndale kɛ Latimer. Amäni nɛy diaal kɔ̱kiɛn ti ci rɔ jiɛc ti dɔ̱ŋ ŋäc kɔn tha̱a̱ŋdiɛn ciötkiɛn ce̱tkɛ Luther kɛ John Calvin. Kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ ti ciötkiɛn kä ruaacni ti kuany nyinkiɛn la gɔ̱a̱r piny kɛ kɛ lät ti lät kɛn kɛ. Kɛ nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ ti bɛc bɛc jek ca kɛ näk kɛ ŋa̱thdiɛn. Kä ca kɛ näk, Ce̱tkɛ mi la raan cua yath kɛ kiɛ yath kɛ kɛ mut kiɛ yath kɛ ŋuɔ̱t jɛ. But waŋ kɛ ni kɛ. Kä waŋ lɛŋ kä mi ca ji̱ yɛn kä ca tɔɔŋ moc kɛ gath. Kulɛ te däär bol kɛ mac. Kɛn kɛ mëë ci Kuoth, mëë ci kɛn ŋäth kä Kuoth ta̱k. Kɛn ruam ni thi̱n. Ala duŋdiɛn. Ɣän i̱ Kuothdan ɛ ŋäth kɔn ɛmɛ. Tëëkɛ luaŋ. Tëëkɛ luaŋ i̱di. Min ca ka̱m kɔn ɛn Kuoth cɛ rɔ tëë ti cɛ rɔ yac kɛ kɛ. Yacni tin cɛ la̱th rɛy Kritho Yecu. Kɛ thuɔ̱k. Kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 14 bäth 19 cɛ lar inɛ. Bä kuɛn yɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Kɛ ɣöö tëkä bi yɛn tëk bä. Ɛ riet Yecu nɛmɛ. Riet Kua̱ran ni Yecu Kritho. Ŋäcɛ jɛ. Cɛ rɔ ŋa̱c yɛ ram mi tëk. Nɛɛkɛ diaal tin cɛ ben jek rɛy ɣɔaa ci thia̱a̱ŋ kɛ jiääkɛ. Kɛnɛ riɛk diaal ti gööl. Kɛ ɣöö tëkɛ bikɛ tëk. Thilɛ dɔ̱diɛn mi bikɛ pen tëk ɛn tëk kɛ Yecu. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi tekɛ luaŋ mi dee tëk ɛn tëk kɛ Yecu ka̱n kiɛ dee penɛ. Ɛ Yecu thok tëk ɔ. Ce̱tkɛ mëë cɛ tëk dee thok. Cɛ nyɔk mi känɛ yɛ. Ɛn täämɛ jaa cuec Kuɔth. Min lätdɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱dä. Lätdɛ ni kui̱ tëëkädan. Min lät Yecu jɛ. Lätdɛ ni ciaŋ ɛn ba lɛy kɔn. Ŋu banɛ kulɛ lɛl ɔ. Kɛ mɛ lät Kuoth ɛmɛ gua̱a̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛn ni bi kɔn ɛ nin rɛy waamɛ. Kä banɛ ro̱ŋ ŋa̱thdan a ro̱ŋ nhiam Kuɔth. Ŋa̱th ci Kuoth ɛ ka̱m kɔnɛ. Banɛ ben kä bokni tin banɛ kuɛn wanɛ mɛ te kɔn bokni da̱a̱n diɔ̱k. Ti banɛ dhil kuɛn. Kɛn bokni da̱a̱n diɔ̱k ti banɛ kuɛn ti min ca lar kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 5 bäth 24. Yecu ɛ puc ɛ lar jɛ yɛ. Ɛŋu ci Yecu jɛ lar ɔ ɛ puc ɛ lar jɛ yɛ? Ɛŋu lar ɛ kɔn ɔ? Ɛ mi dee loc kɔn tɛth kɛ jɛ kiɛ mi dee jak ni loc kɔn kä bath. Ya jɛ ni rɔ kɛ ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c tëëkɛ luaŋ kiɛ cɛ yac, cɛ yɛ ni jɛ kɔn. Kä cio̱kä jɛr, kä bäth 24 cɛ lar inɛ. A puc ɛ lar ɛ jɛ yɛ. Ram mi liŋ ruacda kä ŋäth ram mi jäkä tëëkɛ tëk mi do̱ra. Amen. Ca jɛ bi luk cɛ lia̱a̱ bɛl cɛ cop tëëkä. A ta̱a̱ dee kɔn wi̱n ith. Gua̱a̱th ëë lat Yecu mi ce̱tkɛ nɛmɛ kɛ jɛ ci run ti ŋuan wä. Lot ni ɣöö kɛn i̱ tëë te thi̱n gua̱a̱th ëë ruac ɛ thi̱n. Cäŋ kɛn ɛ cop lɔɔcdiɛn i̱ cikɛ lia̱a̱ bɛl. Canɛ lia̱a̱ bɛl. Kɛ ŋu? Kɛ ɣöö ram mi ŋäth kɔn ɛmɛ, jɛn ram mi ca la̱th kɔkɛ. Kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc jiɛc. Ɛn bäl ëë cɛ bɛl lia̱a̱, jɛn bäl in bi nɛɛkɛ diaal tin ŋa̱th kɛ jɛ, bikɛ lia̱a̱ bɛl kɛ jɛ. Ɛ ni mi ci kɔn ŋa̱thdan päl kɛ Kuäär ni Yecu. Canɛ lia̱a̱ bɛl. Banɛ tëk mi dɔ̱ raar banɛ jɛ. Thilɛ ram kɛl mi bi duɔth. Ɛ mi laarɛ kɔn i̱ duɔth kɔn rɛc wa ɛmɛ. Bɛ ba waŋnɛ ɛ Kuoth kɛ mac. Cuanɛ rɔ luɛr, canɛ cop tɛɛkä. Ciök in dɔ̱diɛn ɛ Jɔ̱ɔ̱n ciök 11. Ɛ ruac ɛ ruac kɛ jɛ kɛ math ɛ kɛnɛ nyiman kɛ lia̱a̱ dämandiɛn ni Lazarus. Ciök 11 bɛth 26 kɛnɛ 25 kɛnɛ 26. Ɛŋu cɛ la̱r kɔn wanɛ mɛ mëë ci Yecu jɛ la̱r ɛ jɛn kɛ thokdɛ? Cu Yecu kɛ jiök i̱, ɛ ɣän jiec nath li̱th, kä ɛ ɣän tëk. Nɛy ti ŋa̱thkä a cäŋ li̱w, a cäŋ cikɛ li̱w bikɛ tëk. Kä nɛy diaal tin tëk kä ŋa̱thkä cikɛ bi meth li̱w. Ji̱ ŋäth mɛmɛ. Kɛ kɛ rik diaal in te kɔn thi̱n riɛk in te ma̱th thi̱n kɛ nyiman. Te kɔn kɛ mɛn kɔn wat kɔn ti gɔw. Ti jɛ yiëëkiɛn thilɛ cäŋ kɛl. Mi ci kɔn rik ti ce̱tkɛ ti ci tuɔɔk kä ma̱tha kɛnɛ nyiman jek. Ɛŋu dee riet mi jɛ buɔ̱m kɔn? Riet lar ni Yecu mɛ ram mi ŋäth kɔn nɛ a ci la gök. Kɛ thok göökni. Ɛn ɛmɛ cɛ kuan in Yecu min ku kɔn ɛ ŋäth mi la kɛɛndan kä kuäärä. Ɛn i̱ canɛ lia̱a̱ bɛ mi ŋäth kɔn mi ci Yecu jɛ la̱rɛ. Thilɛ lia̱a̱ i̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɔn. Ya, car kɔn in tekɛ ti kɔn thi̱n ɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä tekɛ kɛn kɔn anɛn. Ɛn tekɛ mɛ ŋu banɛ jek thi̱n ɔ. Kä ci duer kɔn kä thuŋ yan thi̱n. Ɛn ɣöö ci duer ben kä Adam cɛ nɛy diaal yɛn kɛ ɣöö bikɛ dhil li̱w. Ɛmɛ nɛy tëë kɛn duer bä kɛ duer Adam. Thil dɔ̱ jiath mi canɛ cam. Kɛ ɣöö cɛ dɔ̱ jiath cam rɛy riɛmdɛ. Ɛn duer i̱ cɛ lat ca duer an. Banɛ dhil li̱w kɛ lia̱a̱ i̱ ci li̱w kɛ Adam. Ca kɔn bɛ luɛl kɛ riɛm Yecu Kritho. Cäŋ li̱w kɔn. A Yecu banɛ tëk. Kä nɛy tɔ bi Yecu kɛ jek ɛ tëk tɔ. Cikɛ lia̱a̱ bi nɛn. Bikɛ wä ro̱o̱l nhial. A kɛn li̱w. Ce̱tkɛ mëë ci Elijah kɛnɛ Inɔk cikɛ wä nhial. Ɛn ni dämaari kä nyimaari cuɔ̱ŋni bum. Kä warɛga Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Min ca lar kɔn ɣöö nɛ. Kä nyɔk wä lɛ guɔlä. Guay, guay, you doing good. Yeah, kä warɛga Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam ciök 5. Min ca lar kɔn jɛnɛ. Ciök 5 bäth 11 wä 13. Kä nɛmɛ ɛ jɛn in ɛ ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Ram mi ruac ɛ wanɛ mɛ ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Min ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ nɛn cɛ lar kɔn. Jɛn i̱ ci Kuoth kɔn ka̱m tëk mi do̱raar. Kɛ kɛɛl kɛ Yecu. Ram ɛmɛ cɛ ŋa̱th ɛ lath kä mu. Cɛ lath kä Kritho. Cuɔm nɛ jɛ cɛ lar kä tëk ɛmɛ. Tëë rɛy gatdɛ. Ɛn tëk kɛ do̱raar ɛmɛ. Mi ci Kuoth ɛ rialikä mɛ. Banɛ jek rɛy Yecu Kritho. Thilɛ ram dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ nhial mi dee kɔn kään kɛ jɛ a banɛ tekɛ mi jek kɛ ciötdɛ. Ɛn ni gat Kuɔth. Kä bɛth wäl rɛwdiɛn. Ram mi tek kɛ gat Kuɔth tëëkɛ tëk ɛmɛ. Ɛn tëëkɛ do̱raar ɛmɛ. Biɛ jek nɛy diaal tin tekɛ gat Kuɔth. Ca bi jek ɣöö ji̱ kac kɛ. Mɛn ni cɛy-tan dee rɔ rialikä bɔ dee ben rɛy ji̱ dol kä Kuɔth kɛ kac. Dee kään. A ŋa̱th mi ŋäc Kuoth ɛ ŋa̱th dan ɛmɛ. Ci kɔn a bi car ci Kuoth loc kɔn guic kɛnɛ car kɔn. Guic kɛ. Guic cuɔ̱ŋ cuŋ kɔn. Ŋäcɛ jɛ gɔ̱ kɔc kɔn. Rep kɔn kɛ buɔ̱m ciaŋ ciaŋ. Bi banɛ kulɛ tiam lät guäyni cɛy-tan. Ɛn tëk mɛ. Cɛ lar kä ram mi ci tekɛ gat Kuɔth. Thilɛ jɛ. Ram mi ci tekɛ gat Kuɔth. Thilɛ jɛ tekɛ mɛ. Ya. Ram mi ci tekɛ gat Kuɔth. Ram mi kän gat Kuɔth ŋa̱th. Ɛn ɣöö jɛ ram mi ci li̱w kɛ kui̱dɛ. Jɛ ram mi la kɛndɛ. Ya, cɛ tekɛ mɛ cɛ bi jek. Ku tekɛ mɛ, ɛ tek nɛɛni ti tekɛ ŋa̱th. Kä ciɛ ŋa̱th lɔr kä baaŋ. Ciɛ ŋa̱th mi cɛ tuɔm ni jɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi lɛ raan ɛ jɛn. A ŋa̱th mi cɛ tuɔm kä mi lɛ Kuoth ɛ jɛn. Ɛn Bayböl kuɛn kɔn mɛ kuɛn cɛy-tan thi̱n. A naŋ ɛ cɛr kɔn bä kɛ duɔ̱ɔ̱p in guic ɛ ci kɔn bi go̱o̱r min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn ni kɛ ŋa̱thdan kɛ gat Kuɔth. Ca kɔn luɔc maar kɛ Kuoth. Min ci gat Kuɔth ɛ lat. Canɛ kɔc luaac ji̱ kä Kuoth kɛ dueer kɔn kä cɛ kɔn kɛn kɛ dueer. Duɔ̱ɔ̱r ruac Kuɔth in ca ka̱m kɔn. Banɛ tekɛ dhieel ni ca lat ɛ dämani kɔn tëë nhiam. Kɛnɛ nyiemani kɔn tëë nhiam. Tëë ci bɛc bɛ̈ɛ̈c rut. Kɛ ɣöö bikɛ ka̱n tëëkɛ mi do̱raar jek. Ca wä mɛni kɔn bä. Ɛ puɔth baaŋ ɛmɔ ɛ duŋdan. Kä banɛ riɛk ti ce̱tkɛ riɛk tëë ci kɛn kɛ jek. Banɛ kɛ jek. Banɛ kɛ jek. A cäŋ kɛn kɔn riɛkiɛn ŋa̱ci kɛ riɛk ti te di. Mi wëë te nɛy ti tëk kä kɔn, nɛy ti ruac ti täämɛ. Kiɛ ba do̱r bi ben kɔɔr anɔ. Bi Yecu jɔɔc kɛ jɛ mɔ. Ci Yecu bi jɔɔc a kɛn kɔn riɛk ti ce̱tkɛ riɛkiɛn jek. Kä riɛk kɛ tɔ̱ min pen kɛ kɛ gua̱a̱th ti kɔn thi̱n. Thilɛ kɔn dɛɛk kɛ kɔ. Tin diaal in cieŋ kɔn kɛ, kɛ kɛn tin cieŋ ɣɔw kɛ. Tin lät kɔn kɛ, kɛn tin lät ɣɔw kɛ. Tin car kɔn kɛ, kɛn tin car ɣɔw kɛ. Tin nhɔk kɔn kɛ, kɛn tin nhɔk ɣɔw kɛ. Ɣän ni cuɔm ni rɔ. Canɛ Kuoth rɛy tëëkädan, rɛy ni̱ni diaal tin ŋot kɔn yiëë kɔn. A thil mi dee kɔn kɛ Kuoth. Ca Peter pua̱t jiaath ci kɔn a ŋa̱c kä ca wi̱c James ca ŋok. Amäni kɛn dämani kɔn tëë ci rik lɔ ji̱ kɔr jaakni. Ca kɛ lät kä ti bɛc bɛc. Kuoth cɛ rɔ yac. Kä nyɛn cɛ yac rɔ cɛ bi guɛl. Bɛ wuni kɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ rial kä kɛ jɛ. Ɛ ni mi kɛ kɔn guɛl tɔ. Banɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rial kä kɛ kui̱dan. Banɛ päl. Ɛni bia Ibru ciök 10 bäth 63. Bia wä kuɛn tin ci Kuoth ɔ yac kɛ kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Yänyni ni Kuɔth tin cɛ lat ŋut ɛ gɔw kɛ, kä bikɛ cop gua̱thnikiɛn. Kä cuɔ̱ŋ nɛɛni kɔn tëë nhiam rɛy Kuɔth. Cuŋ kɛ kɛ ŋa̱th kɛ ŋäth kɛnɛ tëëk mi bi kɛnɛ dhil jek. A cäŋ li̱w kɛ bɔ̱ɔ̱n täämɛ. Cäŋ li̱w kɛ kɛ te nath kiɛ li̱w kɛ kɛ jɔk kuli. Banɛ kuën kä Matthew ciök, kä Mark ciök 8 bäth 36. Kuɛnɛ jɛ. Ɛ jɛn Baibol ni jɔak kä kɔn. Kuɛn yɛ kɔn ya wanɛ. Okay. Mak ciök 8 bäth 36. Cɛ lar guamɛ ɣöö bi gɔɔydɛ aŋu mi ci raan ɔw kɛɛliw jek ala duŋdɛ kä bi tëkdɛ bath. Ya, ca kɔ lar nɛmɛ. Tëëkɛ mi gɔaa dɔ̱diɛn. Ko ci kɔn ɛ ŋa̱c tëëkɛ ni ti ci ruec. Nebukadnezar, Pharaoh, kɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t inɛ mɛ, Alexander, cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛɛliw, amäni Constantine kiɛ Augustus. Augustus. Cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ruac kɛɛliw. Kani. Kä ti ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ci kɛn ɛ ku ruac ɛ cikɛ nyin kɛ diaal jek. Bikɛ tëk mi do̱raar jek kɛ kui̱dɛ. Kɛ kui̱ nyiŋnikiɛn tɔ̱tɔ̱. I̱ ca bi jek. Ɛni cäŋ jek raan wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä bi tëkdɛ bath thilɛ mi gɔaa mi bi jek. Ɛni ci Kuoth waŋ kɔn lɛp. Kɛn gɔy ɣɔaa. Ca bi kɔn pek mi jɛ kɔn mi lɛth kɔn puɔ̱nydan kiɛ min cam kɔn. Ca wee riɛk caŋ ŋɔ pek cɛŋ. Kɛn bieyni tin cɛŋ kɔn kɛ. Ya bi kɔn pek diɛn dhil ŋa̱c. Ŋa̱cnɛ jɛ kɛn ti̱ti̱. Cäŋ ɛn wä gua̱a̱th ben mi jɛ kɛ kɔn ɛ tëk. Kɛn bieyni kɔn canɛ jɛ bi luäŋ ɛ kap. Ci bar kɔn rɔ kɛ. Cɛ kɛ mëë bä kɔn kä Africa nyin kɔn diaal dee canɛ ba̱ny piny ŋuan kɛ. Canɛ kɛ ba̱ny piny mɛ tiɛc ma ɣɔk. Canɛ ben rɔ. Mɛni cäŋ banɛ jiɛn ɛ gɔaa mɛ gɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi banɛ naŋ ce̱tkɛ mëë la Jopɛ. Ɛn bi kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Kä bɛ yɛ bɔth. Moc kɔn kɛ laŋ. Ku gak kɔn kɛ laŋ. Ya, laŋ. A jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛn i̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t Kuäär kɛ gua̱a̱th ci ka̱m kɔmɛ. Kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Tin ci rialikä kɛ kui̱da Kuäär. Kɛ ɣöö ci kɛ ciöl rɛy ŋäthkä Gatdu ni Yecu Kritho. Ni kɛ gɔɔy lɔaacdu kɛnɛ wuɔ̱rdu kɛ nhökdu mi di̱i̱t in thil pɛk. Kɔn tin. Cakɛ kɛ liŋ kä thilɛ kɛ lua̱ŋ yopkädiɛn kiɛ tiitkädiɛn. Ɛn ɣöö luäk nɛy kɛ Yecu Kritho. Kɛ ɣöö bi ti diaal ti rɔm cär yikɔ kɛnɛ lo̱ckɔ. Kä bɛ ku jakä cuŋ ɛ bum nhiamdu amäni cäŋ kɛl. Kɔ tiam kɔ ɣɔw kɛ rietku ti̱ti̱. Ce̱tkɛ min ci la̱r bi ti diaal thuk kä ruaacniku cikɛ bi thuk. Ɣäni tin ci ya̱a̱c rɔ kɛ kui̱da. Ŋäcni kɛ kuäär tekɛ ni cuŋ kɛ gua̱th ni kiɛn. Ɣäni rep nɛy kɛ tin diaal tin kui̱c nɛy kɛ rɛydu. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal tin tekɛ juath. Moc kɛ pual pua̱ny kɛ nɛy ti di̱t amäni nɛy ti tɔ̱ɔ̱ni. Kä naath thi̱n jath lo̱ckiɛn bum kɛ kɛ tiam kɛ nyin jath kä lɔaac diaal. Kä guäärä cikɛ nuun thi̱nɛ kɛ gɔɔy lɔaacdu kɛnɛ wädu. Kuäär yop tëkda thi̱n ce̱tkɛ yop ci yop tëkda ni kɛ bak piny. Amäni täämɛ ɛn i̱ bo̱th nɛy kɛ luaŋdu Kuäär. Rɛy tëëkädu mi cikɛ cuul thi̱nɛ. Kä jakni kɔ kä pith ɛ bum. Kɛ ɣöö thil mi bi kɔ tiam. Bi rɛyda kä bak te rɛydu. Thiec ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär ti. Ɛnɔ. Ɛnɔnɔ. Amen. Thank you. Bik mal.